FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, no Tentara Nasionál Indonézia, TNI, kontinua reforsa kooperasaun bilaterál hodi dezenvolve rekursu umanu Forsa Armada Timor-Leste iha área hirak ne'ebé pertinente. Tanba ne'e durante Timor-Leste partisipa iha Expo Defense tinan 2025 iha Kemayoran, Jakarta, Indonézia, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál Calisto dos Santos Coliati hasoru malu ho Panglima Tentara Nasionál Indonézia, TNI, Jenerál Agus Subianto, iha Central Expo Jakarta. Iha sorumutu ne'e Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál Calisto dos Santos Coliati reprezenta Komandu F-FDTL agradese ba TNI ne'ebé apoiu ona F-FDTL iha área formasaun ba kadete sira no ofisiais ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela kursu iha Indonézia. Husi parte FALINTIL-FDTL iha enkontru ho Panglima TNI, hato'o agradesimentus ba kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Indonézia, liuliu ba iha formasaun iha área rekursus umanus. Hanesan imi hatene, foin daudaun ita iha ita-nia kadete na'in-haat mak iha Akademia Militár Indonézia nian. Ita iha mós kadete ida iha Angkatan Laut ne'e, ne'e iha ne'e, i iha ofisiál superiór ida ne'ebé halo kursu ba jenerál ninian iha Lemhanas. Portantu, ida-ne'e maka oportunidade ida ne'ebé ami aproveita ida-ne'e hodi hato'o ita-nia profundus agradesimentus ba Indonézia. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL afirma liután, FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste ho Tentara Nasionál Indonézia, liuhusi programa Indonézia Timor ka INAMOR, hanesan plataforma ida oinsá haree liu ba área kooperasaun téknika militár entre F-FDTL no TNI, oinsá bele tulun F-FDTL hodi fó formasaun téknika militár hahú husi soldadu to'o ofisiál sira. Kooperasaun bilaterál entre F-FDTL ho TNI, ita iha plataforma ida ne'ebé bele halo diskusoens kona-ba kestoens téknikas. Ne'e maka ho naran INAMOR. Portantu, tinan-tinan iha enkontru bilaterál INAMOR. Portantu, liuhusi dalan INAMOR, iha ne'e maka diskute kona-ba kestoens téknikas. Saida maka ita husu, i saida maka sira prontu atu oferese mai ita. Portantu, ne'e liuhusi ida-ne'e kestoens téknikas, ne'ebé iha ne'e ita-nia adidu militár, iha ne'e ita-nia señór Koronel Buti, ho nia adjuntu iha ne'e, sira maka teknikamente sei trata asuntu ida-ne'e, i mós ho kooperasaun ho señór embaixadór ne'ebé reprezenta ita-nia governu iha Jakarta. Iha sorumutu entre Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál ho Panglima TNI ne'e, ko'alia mós kona-ba situasaun seguransa no defeza iha área fronteirisa entre Timor-Leste no Indonézia, ne'ebé iha kooperasaun servisu di'ak tebes. Entretantu, durante iha ámbitu Expo Indo Defense 2025 iha Jakarta, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál hasoru malu mós ho Brigadeiru Jenerál Derek Alan Macaulay, husi Kanadá, ko'alia mós kona-ba oinsá bele esplora kooperasaun sira iha área militár nian.